chini tripura hasteo obono puila wngkha salsani salo haikaba salsao no khorokdok haikaba 6 jon borokno kailaimani obo wngkha dolai district Komolpur Baptist Association bai khopjak chankap Baptist Church ni borok chukya nukhungrokno kairukha din salsao no 6 jon belaikhon naithok tok tei belaikhon hamari ni bisingtui norok o video nainai di.